Helo I Taith Stori'r mis. Enw fi ydy Jack a dwi wedi bod wrthi yn creu'r fideo yma ar gyfer chi. Yn y fideo yma mi fydd yna gemau, mi fydd yna crefft, mi fydd yna stori anhygoel ac hefyd mi fydd yna cystadleuaeth gyda gwobr. Felly newch yn siŵr I gwylio'r fideo yma holl ffordd trwy i'r diwedd I peidio colli allan. Iawn, ar gyfer ein gêm cyntaf, bydd angen plat papur neu darn o cerdyn, mae hynny yn iawn, ac hefyd ti angen felt tip, iawn. A mae'n gêm eitha ddoniol, be ti eisiau gwneud ydy trio tynnu llun o ceirw ar y plat papur neu'r darn o cerdyn, ond mae'r darn o'r cerdyn ar eich pen. Felly ti'n methu gweld be ti'n tynnu llun o. Felly, trio tynnu llun o ceirw, Rudolf neu reindeer, iawn? Oce, be dwi'n neud? Na I tynnu llun. Dwi'n meddwl dwi wedi gorffen. Na. Dear me. Dyma llun fi o ceirw. Dyma Rudolf. Dwi'n meddwl mae Rudolf yn eitha sal heddiw. Felly, dyma llun o ceirw dwi wedi wneud. Triwch y gêm eich hun. A nawn ni weld os ti'n gallu wneud llun gwell na fi neu ddim. Dwi'n siŵr ti'n gallu gwneud gwell na hwn. Di Rudolf ddim yn edrych yn hapus iawn. Nadolig, efallai amser gorau o'r blwyddyn. Amser o'r blwyddyn lle mae yna siawns dda o cael eira. Does na ddim ysgol oherwydd mae'n gwylio, ac hefyd mae'n amser rili dda I weld ffrindiau neu teulu. A'r bwyd. Yr holl bwyd anhygoel. Pwy sy'n mwynhau twrci? Pwy sy'n mwynhau stuffing? Pwy sy'n mwynhau cacen Nadolig neu cacen siocled? Mince pies, mae'n gret. Pwding dolig, dwi'n caru pwding dolig. Siocled, mae yna llwyth o siocled amser dolig. A sprouts. Na, dim diolch, ddim I fi, diolch yn fawr. A paid â anghofio y presantau, y gemau cŵl, neu crys pêl-droed newydd, neu hyd yn oed ci, neu cath. Ond, pam ydyn ni'n dathlu Nadolig? Pam y holl pethau anhygoel yma, fel y bwyd a'r presantau, a'r gemau a weld teulu I gyd, be ydyn ni'n dathlu? Wel heddiw, yn sydyn, dyn ni am edrych I fewn I hanes y Nadolig a dod o hyd I wir ystyr y Nadolig. Ond I dod o hyd i'r ateb, dyn ni angen gwybod yr problem. Amser maith yn ôl, creodd Duw y byd a popeth. A creodd Duw pobl, ac I cychwyn roedd pobl yn dda. Ond ar ôl dipyn, penderfynodd pobl I anwybyddu Duw a byw bywyd ffordd eu hunain. Roedd yn edrych fel penderfyniad da, ond yn anffodus o gwneud pethau drwg ac anwybyddu Duw gwahanodd pobl a Duw. Ond carodd Duw pobl cymaint, dewisodd Duw I helpu pobl a trio bod yn ffrindiau gyda pobl. Felly dyma Duw yn dod I fyny gyda plan. Plan lle fydd o gallu helpu pobl a bod yn ffrindiau dda gyda pobl a gallu cael perthynas gyda nhw. A dyma lle ein hanes yn cychwyn. Pennod gyntaf o M.I.C. adnodau 26 I 38. Rhagfynegu genedigaeth Iesu. Yn y 6ed mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at wyrif oedd wedi dyweddio I ŵr o'r enw Joseph, o dŷ Dafydd.
Mair oedd enw'r wyrydd. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well tydi, yr un y rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Yma'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisio ddirnad pa fath o gyfarchiad allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid â gofni Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw, ac wele, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwir ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele, y mae Elizabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r hon elwyr yn ddiffrwyth, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Helo pawb, ar gyfer ein ail gêm, dyn ni am creu dyn eira, felly bydd angen rôl o papur toiled, triongl oren gyda dipyn bach o tap, bydd angen menig, het a sgarf, ac hefyd bydd angen person. Felly dwi wedi ffeindio person fi, graig fi, Carla. Helo pawb! I ffwrdd â ni. Felly, dyma ddynes eira fi. Yr ail bennod o lyc, genedigaeth Iesu. Yn y dyddiau hynny, aeth gychymyn allan o fwyrdd Cesar, Augustus, i gofrestru holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn, pan oedd Cyrianus yn llywodraethu ar Syria. Fe aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i di a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny y dref Nazareth yng Galilea, i Jwdea, i dref Dafydd, a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei fyweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddynt yno, cyflawnwyd yr amser i fi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf yn edig, a rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn pryseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Diolch Rachel a Meirion am darllen y hanes i ni. Waw, pob blwyddyn dwi'n clywed yr hanes yma, a pob blwyddyn mae'n fy rhyfeddu. Fel glywson ni yn gynharach, mae Duw di dod i fyny gyda plan i helpu a achub pobl, a mae Duw yn anfon Iesu i'r byd. Ond dydy Duw ddim yn anfon Iesu achubwr y byd i'r byd fel ddylsech chi meddwl. Dydy Duw ddim yn anfon Iesu, fab Duw, achubwr a brenin y byd ar cefn ceffyl fawr gwyn gyda arfwys gair, clefydd sgleiniog a clogyn porffor yn barod i ymladd dros ni. Na, mae Duw yn anfon Iesu i'r byd fel baban, ac mae'n dewis ddynes ifanc, merch o'r enw Mair i cario Iesu yn ei bol i Bethlehem. Ac roedd Mair heb di priodi eto, ac ar ôl i Joseph clywed bod Mair yn beichiog, roedd o'n meddwl am gadael hi, ond mae Duw yn anfon angel i esbonio i Joseph beth sydd am digwydd.
Ac eto, ydy Iesu yn cael ei eni mewn palas neu castell ddylech chi dychmygu bod brenin yn cael ei eni? Na, mewn preseb I fewn I stabal neu ogof oherwydd doedd na ddim digon o le mewn y gwesty yn Bethlehem. Felly, dydy'r genedigaeth yma ddim un bys y ti'n gynllunio I Iesu, fab Duw, achubwr a brenin y byd. Ond, dyma dewisodd Duw ei wneud. A ddewodd Duw achubwr y byd. A ddewodd Duw Iesu. A cynllunio Duw bod Iesu am byw bywyd perffaith ar y byd. Ddim I wneud pethau o'i le, ond I caru y rhai o'i gwmpas, I helpu y rhai roedd yn stryglo neu oedd yn sal, ac arweiniodd Iesu pobl I Dduw. Achubodd Iesu pawb o'r llanast maen nhw'n ei greu pan maen nhw'n dewis neu pethau yn erbyn Duw. A mae'r newyddion anhygoel yma I gyd yn cychwyn pan mae Iesu yn dod i'r byd fel baban. Ac dyna pam dyn ni'n dathlu y Nadolig. Dyna wir ystyr y Nadolig. A wawi, dyna rhywbeth I ddathlu. Wel, dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond un o fy hoff rhannau I o paratoi at y Nadolig ydy cael addurno y goeden Nadolig. Felly ar gyfer y crefft, da ni yn mynd I greu addurn I roi ar y goeden Nadolig I atgoffa ni o stori geni y Papan Iesu ym Bethlehem. Fydd dim angen llawer o bethau yn chi, a gallech chi defnyddio pethau sydd gyda chi yn y tŷ hefyd, dim rhaid chi gael yn union beth sydd gyda fi. Felly, y pethau hyn bydda'n handi, cerdyn, aur, neu arian, neu gallech chi defnyddio lliw melyn. Da chi angen rhyw fath o cerdyn melyn neu gwyllt. Mae'n bosib prynu gwyllt fel hyn mewn siop crefft, neu falle bod chi'n byw ar fferm, neu gallu mynd allan I nôl gwyllt. Mae angen papur neu cerdyn brown. Mae angen rhywbeth I wneud fel blanced neu gorchudd, felly byddwch yn greadigol gallech chi cael papur crefft, ffelt, neu rhywbeth sydd gennych chi o gwmpas y tŷ. Mae angen glud, siswrn, paid cleaner neu gallech chi defnyddio cortyn, rhuban neu rhaff, ac os oes gyda chi goggly eyes neu pinnau ffelt. Reit, gadewch I ni ddechrau. Cam cyntaf yw I greu siap seren, a hwn bydd siap ein addurn ni. Felly gallech chi gael template ar y we, neu gallech chi gofyn I rhywun helpu chi, a torri mas siap seren. Mae angen bod yn eitha mawr, oherwydd hwn bydd yr addurn a dyn ni sticio lot o bethau arno fo. Yr ail gam yw I ysgrifennu ein adnod ni I roi ar cefn y seren I atgoffa ni pam bod ni'n dathlu Nadolig go iawn. Bydd yr adnod yn dod ar y sgrin. A dwi wedi dewis rhywun o llyfr Eseia yn y Beibl. Eseia 9 adnod 6. Mae plentyn wedi cael ei eni I ni, bydd yn cael ei alw yn dywysog heddwch. Mae'n sôn am y ddewi Duw I anfon Iesu Grist, y baban yn y preseb. Felly sgrifennwch hwnna ar dan bach o cerdyn, unrhyw lliw. Gallech chi wneud edrych yn ddel gyda glitter neu felt pens, a wedych chi'n mynd I gludo fe ar yr ochr sydd ddim yn lliw aur neu arian. Mae hwn yn mynd I fod ar y cefn. A'r cam nesaf, chi angen twll yn y top. Mae hwn mwyn hongian ar y goeden. Gallech chi defnyddio hole punch neu gofyn I rhywun helpu chi I wneud twll. Felly mae gennym ni'r adnod a twll a dim byd ar y ffrynt. Beth yw'r cam nesaf? Wel, ni gyd yn gwybod rwan, achos ni wedi clywed y stori, bod y babi Iesu ei hun wedi cael ei rhoi mewn preseb. Dyma lle oedd anifeiliaid yn bwyta. A be byddai wedi bod yn y preseb, mae siŵr oedd gwair neu gwyllt o rhyw fath. A bydde hwnna wedi cadw fe yn gynnes. Felly, be ni'n mynd I wneud? Seren, ni'n mynd I rhoi glud jyst yn canol y seren. Blob mawr o glud. Rownd a rownd. Fel yma. A wedyn chi'n mynd I
Unau, cymryd eich gwellt, os oes gyda chi gwellt fel hyn. Neu os ddim, mae hwnna'n iawn, papur melyn neu papur wedi lliwio melyn, a torri fe mewn i stripedau hir fel hyn, sy'n gallu edrych fel gwellt wedyn. Tan mae gyda chi lot o stripedau. So defnyddiwch y stripedau neu'r gwellt, a be ni'n mynd i wneud yw glennu fe ar draws y glud. So be sy'n edrych yn dda ydy os byddwn ni'n mynd pob cyfeiriad gwahanol. Ti'n mynd bach fel hyn. Gallwch chi cymryd llawer mwy o amser na fi i wneud e edrych yn dda. A wedyn mae gyda ni rhyw fath o wely gwair ar y seren fel cefndir i ni roi y baban. So gwellt neu eich stripedau melyn. Dyma ni. Cymrwch eich amser, well na fi. Y cam nesaf yw y baban ei hun. Felly, y peth cyntaf dyn ni angen yw'r gwyneb. Dwi jyst wedi defnyddio darn o cerdyn brown i torri cylch allan i'r wyneb. A wedyn gallwch chi penderfynu os ydych chi eisiau rhoi goggly eyes os oes gyda chi. Neu gallwch chi jyst tynnu llun llygaid a ceg ar y baban fel dwi'n mynd i wneud rwan gyda pin ffelt. Dwi'n meddwl bydd baban fi'n cysgu, so dwi wedi gwneud llygad bach ar y gau. Ag ceg bach crwn. Dyna fo'r baban Iesu. A wedyn, ni angen rhyw fath o blanced neu gorchudd iddo fe, cadw fe'n glud. A gallwch chi ddefnyddio unrhyw beth sydd o gwmpas y tŷ. Dwi'n mynd i ddefnyddio darn o ffelt a jyst torri fe i rhyw siap sgwar. A dwi wedi gwneud toriad triongl jyst mwyn bod ni'n gallu gweld gwyneb y babi fel yma. Pan chi wedi gwneud y dau darn yna, cymherwch eich seren a gludo y baban ar ben y gwely gwyllt. Felly gobeithio bod chi wedi gallu gludo eich baban a'ch blanced ar y gwellt. Tip, os ydych chi'n cael trafferth, gallwch chi hefyd defnyddio stapler mwyn diogelu y blanced a'r baban, a wedyn jyst gorchuddio fo gyda tipyn bach o lliw gwahanol. Y cam olaf i wneud rwan ydy gwneud yn siŵr bod ni'n gallu hongi yno ar y goeden, a dyn ni'n mynd i wneud hynny gyda pipe cleaner bach. Mae gyda fi'n air fan hyn. Gallwch chi ddefnyddio rhuban, gallwch chi ddefnyddio cortyn, unrhyw beth sydd gyda chi. Jyst rhoi fe trwy'r twll, clymu cylch, rhoi twist iddo fe, a dyna ni, dim problem. A dyna chi, eich addur nadoligaidd i atgoffa ni am y baban yn y presep tywysog heddwch. Nadolig llawen. Diolch yn fawr iawn am y crefft yna, Catrin. Ti'n gwybod be? Y mwy dwi'n meddwl am hanes y Dolig, am stori wir y Dolig, y mwy rhyfeddol ydy'r hanes yna. Bod Duw di anfon Iesu i'r byd fel baban mwyn hachub ni. Mae hynny yn anhygoel, a mae hynny rhywbeth i ni dathlu pob blwyddyn amser Dolig. Ac tra bod ni'n dathlu hanes y Dolig, dyn ni gallu hefyd dweud diolch i Dduw am anfon Iesu i'r byd. Felly, am ein crefft nesaf, dyn ni am creu cerdyn Dolig yn diolch i Dduw. Iawn, ar gyfer wneud y crefft yma, mae'n eitha hawdd. Dwi hefo cerdyn gwyn, cerdyn gwyrdd, dwi hefo botymau, dwi hefo ffyn lollipop, pensel, dwi hefo fel tip du, dwi hefo siswrn, glud a pren mesur, iawn. A y peth cyntaf dwi am wneud ydy cymryd darn o cerdyn gwyn, a dwi am plygu fo i fewn i hanner. Mae darn o A4 yn troi i fewn i darn o A5 fel hynny. Y peth nesaf dwi am wneud ydy cymryd y darn gwyrdd o'r cerdyn a mesur 10
centimetr o'r ochr yma. A'r darn o papur gwyrdd. 10 centimetr arall. Ac hefyd ar yr ochr yma. Iawn, a be dyn ni am wneud nesa ydy creu llinell o fama sydd i lawr i'r cornel yn fanna. Wneud hynny eto o fanna sydd i lawr i'r cornel fanna. A unwaith eto o fanna i lawr i'r cornel yn fanna. A dyn ni am troi a wneud yr un peth i fyny. Fel hynny. A be dyn ni hefo ydy lot o trionglau. Be dyn ni am wneud rwan ydy wneud un llinell i hanneru yr darn o papur, a mae'r llinell i fod i mynd trwy pob un X yn y canol yn fanna. Dyna be dyn ni hefo. Mae'n edrych yn eitha cymhleth, ond paid â poeni, di o ddim rhy cymhleth. Y cam nesaf, dyn ni am torri yr trionglau allan, iawn. Naw a 10. Perffaith. Felly, dyn ni efo 10 triongl fel hwn. Nhw i fod bron iawn yr un triongl fel hynny. Iawn, y cam nesaf, dyn ni am plygu pob triongl mewn hanner. Grêt. A be dyn ni am wneud rwan ydy cymryd y trionglau yma a joio nhw at ei gilydd gyda dipyn bach o glud fel hwn. Glud fi ddim yn grêt, ond be dyn ni am wneud, cymryd un ochr a joio fo gyda ochr arall, a dyn ni gallu gwthio nhw at ei gilydd a bydd nhw'n agor i fyny fel hwn. Felly dyma 2 a dyn ni efo 8 arall i wneud. Dau ar ôl. Un ar ôl. Iawn, y peth pwysig gyda'r darn ola yma ydy bod ni ddim yn joinio yr ddau fel cylch, iawn. So mae'r 2 yma, 2 ochr, yr un yma i'r un yma, wedi cael ei gwahanu. A bod o ddim yn creu cylch achos bydd ni'n methu sticio fo i lawr ar y cerdyn os ddim. Iawn, be dyn ni eisiau gwneud nesaf ydy cymryd ein darn o cerdyn gwyn, cymryd ffyn lollipop a gludo'r ffyn lollipop i lawr wrth gwaelod yr cerdyn gwyn. Dyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod o'n agor y ffordd cywir allan fel hwn. Rhoi hwn yn y canol a wrth y gwaelod fel hynny. Ac ar ôl, dyn ni eisiau cymryd yr darn o cerdyn gwyrdd dyn ni wedi creu, rhoi dim bach o glud ar un ochr yn fama, a cymryd yr ochr arall, rhoi dim bach o glud ar hynny,
hefyd. Dwi ddim yn siŵr os ti'n gallu gweld. Ie, fel hynny. Ac ar ôl, dyn ni am gludo hwn dros yr ffyn lollipop. Fel hynny. A gwthio yr cerdyn gwyrdd i lawr. A ti'n gallu agor o i fyny fel, wyt ti wedi gesio eto, fel coeden dolig. Iawn, dyn ni'n bron iawn yna, ond mae yna un neu dau peth dwi eisiau adio, a dwi'n meddwl bys yn neud hwn edrych hyd yn oed yn gwell. Felly, be dydw i am wneud ydy cymryd buttons, a gludo nhw ar y cerdyn. Dwi efo rhai coch a rhai gwyrdd, ond mae hollol i fyny i ti pa lliwiau ti eisiau defnyddio. Mae'n edrych yn eitha dda rwan. A ti gallu adio presantau ar y gwaelod, neu os ti eisiau rhoi ser, mae hynny yn hollol i fyny i ti, neu rhoi ser uwch ben y coed, ond dwi'n methu oherwydd y bobl yna. A dyna ni. Iawn, rwan i llenwi'r cerdyn. Iawn, yn y darn nesaf, dyn ni am ysgrifennu tu fewn i'r cerdyn. A dyn ni am ddweud diolch i Duw. Ond ddim geiriau fi dwi eisiau chi defnyddio. Dwi eisiau chi defnyddio geiriau eich hun. Felly, meddyliwch, be wyt ti eisiau deud diolch i Duw am? Be o rhan hanes wyt ti eisiau deud diolch i Duw am? Be am Nadolig wyt ti eisiau deud diolch i Duw am? Meddyliwch am hynny. Iawn, dwi wedi gorffen fy ngherdyn dolig i Duw am y dweud hwn. Anwyl Duw, Nadolig llawen, diolch yn fawr iawn am hanes y Nadolig. Diolch yn fawr iawn am gaddo achubwr i ni, a diolch yn fawr iawn bod Iesu wedi dod i'r byd. Duw, diolch bod ni gallu dathlu'r dolig gyda ein ffrindiau a ein teulu. Helpwch ni i cofio am wir ystyr y dolig a'r hanes anhygoel yma. Diolch Dduw. Amen. Felly, dyna be dwi wedi ysgrifennu, ond dwi eisiau chi gyd defnyddio geiriau eich hun i dweud diolch i Dduw am y Nadolig. Dewch yn ei weddio. Diolch i ti Arglwydd am hanes stori'r Nadolig, ac yng nghanol bwrlwm y goleuadau, yr addurniadau, anrhegion, bwyd a'r partïon. Diolch am atgoffa ni am wir ystyr y Nadolig, sef dathlu gen i Iesu Grist. Diolch i ti am garu'r byd gymaint, i ti ddanfon denig fab Iesu i'r byd, mwyn i ni allu adnabod fel ffrind a gwaredwr. Diolch dy fod ti wedi addo danfon Iesu i'r byd blynyddoedd ar flynyddoedd cyn iddo hyd yn oed cael ei eni ym Bethlehem. A'i fod wedi dod fel Emmanuel, Duw gyda ni. Helpa ni gofio hyn yn y dolig yma. Amen. Yn anffodus, mae bron iawn amser i fi gorffen y fideo, ond cyn i fi mynd, dwi hefo un cystadleuaeth i pawb. A'r cystadleuaeth ydy creu'r tŵr uchaf allan o presantau neu bocsys. Does dim rhaid i'r tŵr cael ei adeiladu allan o presantau. Mae bocsys yn iawn, ac bydd y person sy'n anfon llun at y fi gyda'r tŵr talaf yn cael gwobr. Ac y gwobr ydy calendar siocled advent. Felly anfonwch lun at y fi ar y e-bost bydd yn fama, ac byddai'n penderfynu ar yr tŵr talaf a'r cychwyn o'r Rhagfyr. Felly, just fel esiampl, dyma tŵr fi.
lwc yn creu eich tŵr o presentau neu bocsys, cofiwch anfon llun o'r tŵr I fi ar y e-bost yn fama, ac byddai'n dewis yr enillydd yn mis Rhagfyr a anfon calendar siocled advent I chi ar ôl hynny yn mis Rhagfyr. Diolch yn fawr iawn am gwylio. Hwyl fawr. Ta-ra.